L'été est synonyme de chaleur, de soleil et de moments conviviaux. Cependant, cette période peut également poser des défis pour la conservation des aliments. Une température inadéquate dans le réfrigérateur peut entraîner une détérioration rapide des produits frais, compromettant ainsi leur qualité et leur sécurité. Pour éviter ces désagréments, il est crucial de connaître les bonnes pratiques en matière de réglage de la température de votre frigo durant les mois estivaux. Ce guide essentiel offre des conseils pratiques pour maintenir vos aliments à la température idéale, garantissant fraîcheur et sécurité tout au long de l'été. Découvrez comment optimiser votre réfrigérateur pour profiter pleinement de cette saison en toute sérénité. L'importance de la basse température pour conserver les aliments. Maintenir une basse température dans le réfrigérateur est essentiel pour prolonger la durée de vie des denrées alimentaires et freiner la prolifération des micro-organismes. En effet, les températures froides ralentissent les réactions chimiques responsables de la détérioration des aliments. Par exemple, les produits laitiers comme le lait et le fromage, ainsi que les viandes crues, bénéficient particulièrement d'une conservation à des températures comprises entre 0 et 4 degrés. Durant l'été, lorsque les températures extérieures augmentent, il peut être nécessaire d'ajuster légèrement le thermostat du réfrigérateur pour garantir une conservation optimale. Cette précaution permet non seulement de préserver la qualité des aliments, mais aussi de prévenir les intoxications alimentaires. Température idéale d'un réfrigérateur en été. La température recommandée pour un réfrigérateur se situe entre 0 et 4 degrés, même durant les périodes estivales. Cependant, la chaleur ambiante peut affecter l'efficacité de votre appareil. En effet, lorsque les températures extérieures grimpent, le frigo doit travailler plus dur pour maintenir une température interne stable. Pour compenser cette surcharge, il est souvent conseillé de baisser le thermostat d'1 degré. Cette mesure préventive aide à garantir que vos aliments restent frais et sûrs à consommer malgré les fluctuations thermiques externes. Toutefois, il est important de noter que cette pratique peut entraîner une légère augmentation de la consommation énergétique. Méthodes et technologies pour ajuster la température du réfrigérateur. Pour ajuster la température de votre réfrigérateur, plusieurs méthodes sont disponibles. Les modèles traditionnels permettent un réglage manuel via le thermostat interne ou l'écran externe situé sur la porte. Pour les réfrigérateurs connectés, des applications mobiles offrent une gestion à distance, facilitant ainsi l'ajustement précis de la température. Par exemple, la fonction Super Cool qui accélère le refroidissement des aliments d'environ 1 degré. De plus, ces appareils modernes peuvent envoyer des notifications sur votre smartphone lorsque la température idéale est atteinte, garantissant ainsi une conservation optimale des denrées alimentaires tout en s'adaptant aux variations climatiques.